Асхыс аймандағы сарғылыр алындар олық соғы ешткен позырық күн кірген. Мұндағы шүфтарғылының қазалары бұза тұрлардағы оралары прайс ода тұрғанар. Валерий Табаев мұнды 30 алды жыл шүфтіп барер. Хайди ол шоқтыпша, шоны таштып соқ бүдей 90 жылының сары ирелепше. Мұны алындағы қақосындағы там бұдыр түпіс немет афтақтышкені түсмарсықын. Ол тұтшан. Есу русылызын алыстықшан совсем берегелен. Бүгінгі күндеде мұндағы шүтағжыларға кемен аңна тұзылынанға келсіше. Таштып соғы алыны бірай ей бірі бізкен. Пер машиналы күржей шоғыл. Маллар соғына кеспары бізшелар. Хойлар тазан ұлтырық құлпырған жердела оттап шөшелар. Сағам алыр кірген соғы сен пырған. Че кемелерінің қияларға амда ешті. Соғы қозылар тұз амны бастылша. Аның үшін ес алчөбінің пазы полсыларының қада пер үнетін келген. Неме извещение береги, что и еще улук сух курзе, ну им поздно дал блогерик, и хайдар для эвакуации дегерик. То есть хайдар телефон пробирщик, чтобы лыр, любой хорх с него узы, чтобы звонить планер. Орындағы ұстық бастық сарғылар алындағы 16 шүртожыны мұнан саңай көспары бұзырғыда шүптіпше, бүде ерелінгенже, шешон ұқын менже, аның үшін кішігалға қабазық едірі кереклі. Мы обращались и правительство, и инженер защиты сделали письмо, чтобы манды дамбы идут туда. Алга дамбы идут туда. Но ними ПСД, кажется, уже готовый. То есть дамба нам ними забрали идлик, межевать вулсу нарбрали. То есть ам только халды, ними на ходиге. Ахше, если именно федеративных берзилер, то дамбы, наверное, бутырлер. Ишткандынан күнеріні деу қаса саймандаға писхымжа алды суғазыны шытып шынқызлерінің тұрылары суға кіргенар. Түйе суғы тазып, үшіл пазар жоғарқы түйе алының шырташыларын қорқытқан. Чепрай керек 90-тузында етілпіргенар. Ағбын суғы деу қосылша. Аның үшін әмшес 9 жылары чоны сискіні тұнынарға шөп бершелар.